Kuɔth dee la pressure. But jɛn a dee bo̱th. Haleluya. Ci Peter lar ɔ kuany ni ti gɔw ti thiaŋ yien gɔaa rɔ kɛ bikɛ naath bi kɛn kɛ bo̱th. Kä bi kɛn naath luäŋ kɛ mi dääk kɛn naath kä ŋɔak. Ca Stephen ca ci wä kuany. Haleluya. Kɛnɛ ji̱ gɔ̱a̱r ni ca kuën kɔn. Kui̱c mɔ jɛn ɔ. Lar kɛ jɛ kɛ proverb ni ɔ. Your gift make room for you. Alɛ muc in ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Jɛn lat ɛ ji̱ kä duel. Haleluya. Ala ŋäcni muc cu rɔ bak buk. Ruac in bi kɔn lat ala Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ. Ruacɛ. Kɛ naath. Kuoth Nhial. Ruacɛ kɛ ji̱ kɛ jɔw, but ciɛ liŋ. Kɛ ɣöö ruac Kuɔth Nhial ci Kuoth Nhial kulɛ wä. Bi kulɛ ŋa̱c wala Kuoth Nhial ruac kɛ ji̱, but jɛn go̱o̱r ɣöö di jɔw rɛy di liŋ. Kuoth Nhial la ruac kɛ naath Kuoth pal kɔn nɛ. Wa di jɔw dee di kulɛ liŋ. Kɛ ɣöö mi ci path ɛ tämɛ. Luɔcɛ ba luɔc kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ di ɛ ŋa̱c jɛ la tha̱a̱ŋ nath wee. Mi ci pal kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö di lɛt kɛ duel. But mi ci Kuoth ɣöö moc kɛ mi ca yɛ mi ci yio̱w ci ɣöö jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ diɛn. Bi kui̱c in gɔaa ɣöö i̱ Kuoth Nhial cɛ i̱ luɔ̱c. Duɔ̱ɔ̱p ëë ci thiec rɛy pal ɣöö. Aleluya. Min bi kɔn ni ŋɔ walɛ. Ji̱n ruac kɛ Kuoth Nhial. But jɔw in lat kɛ Kuoth Nhial liŋi jɛ. Kä Baibol Rom ciök 8. Kuɛ la rit 4 in ci kɔn liŋ. Kɛ ɣöö nɛy diaal tin bo̱o̱th Yiëë Kuɔth kɛ kɛ gaat Kuɔth. Nɛy diaal tin bo̱o̱th Yiëë Kuɔth kɛ kɛ gaat Kuɔth. Kukɛ la gaat Kuɔth i̱di. Mi la ruac Kuɔth ɛn ɛnɔ. Ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ jɛn ruacɛ kɛ naath rɛy yieekä. Nɛy tin ci Yiëë Kuɔth ci kɛn ɛ ŋäth ni ɣöö Yiëë Kuɔth tëëkɛ lua̱ŋ. Tëë rɛydiɛn. Ruac Kuɔth kɛ kɛ rɛy yieekä. Jɛn kuala nɛy diaal tin bo̱o̱th Yiëë Kuɔth kɛ kɛn kɛ gaat Kuɔth. Rɛydan in guɔth ɛmɛ, jiɛn naath in guɔth ɛmɛ, jiɛn naath wun a dhil Kuɔth tin pal göök thi̱n. Riŋ naath jiɛn naath rɛy dhil Kuɔth in guɔth pal kɔn thi̱n ɛ, jiɛn naath wun a rɛy dhil Kuɔth thi̱n tiɛɛn in ti ca lɛp. Tëëkɛ gua̱a̱th Yiëë Kuɔth mi wä naath thi̱n, mi ruac naath kä thiap kɛ wa̱a̱r naath thi̱n. Jɛn tëëkɛ luäŋ Yiëë Kuɔth mi tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bi nɛy diaal bikɛ jiɛɛn. But ji̱n puɔ̱nyni ji̱n kärɔadu ji̱n ki̱n Yiëë Kuɔth ki̱n ɛ jek kä ki̱n ɛ ŋi̱c rɔ Kuoth ruacɛ kɛ ji̱. Gua̱a̱th ɛ ruac Kuɔth naath dɔ̱diɛn. Nɛy ti ruac Kuoth kɛ kɛ. Ɛŋu la dääkdun yɛn ɛ nɛy ti ruac Kuoth kɛ kɛ mɔ? Ji̱n ram ɛ dɔ̱diɛn ɛn dee jiɛɛn kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi ruac Kuoth kɛ naath thi̱n. Gua̱a̱th mi ruac Kuoth kɛ naath thi̱n kä ji̱n ci Kuoth ruac kɛ ji̱. Kuoth ruac kɛ ji̱. Ji̱n puɔ̱nyni mi wi̱i̱ luɔc piny nhiam Kuɔth Nhial. Ji̱n mi wi̱i̱ tekɛ maar mi gɔaa kam bi yɛn. nhiam Kuɔth Nhial. Mɔ Kuoth wee guic la rɛy tëëkädɛ ji̱n ci ji̱n ram mi ci rɔ gɛr rɛy tëëkädu. Ɛn yiëë Kuoth liŋ guɔ̱n diaal ɛ te jɛn bɛ te guic kɛ ciöt Jesus. Cuɛ diɛw ni jɛn ɣöö Kuoth in pal kɔn ɛ Kuoth mi ci ruac kɛ naath, thil ruac kɛ naath. Ruac kɛ ji̱ nyiŋ ruaadu. But cuɛ riŋ rɛy duel Kuɔth gɛɛr duel Kuɔth ɛ ti thi̱n i̱ tëëkɛ gua̱a̱th mi ruac Kuoth kɛ naath thi̱n. Bäny gua̱a̱th in ti thi̱n ɣöö dee Kuoth ruac kɛ ji̱ cim ci ŋäc. Kä ji̱n ki̱n kɔn luɔ̱ny rɔɔd piny nhiam Kuɔth Nhial bi tëëkɛ maar yɛn ɛ Kuoth. Ŋuɔ̱t ɛ nyɔt di ŋɔak rɛy guɔth ɛmɛ dee Kuoth kulɛ ruac kɛ ji̱ di. Jiɛn kɔn in gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä tuɔ̱ŋ ni ɣöö dee kɔn ruac kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kɛ naath. Mɛn mi dee Kuoth dee ben ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci Kuoth dee ruac kɛ ji̱. Bi jiɛn in gua̱a̱th ɛmɛ ji̱ puɔ̱nydu. Duɔ̱ɔ̱p in jiɛn in gua̱a̱th ɛmɛ ji̱n ɣöö jiɛn ci yi̱ guut a ɣöö cikɛ thiec nhiam Kuɔth Nhial ci ram mi gɔaa mi ci maar ɛ Kuoth jiɛn ɣöö raar yɔ. Ji̱n puɔ̱nydu bi ram mi dɔ̱ŋ bi ɣöö la riɛn mi jiääk mi bi lɔc ran bi wä jam mi jɛ kɛ jiäk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ji̱n puɔ̱nydu min ɣöö min jiök ji̱. Ki̱n rɔ kɔn gɛɛr rɛy tëëkädu. Ji̱n mi wi̱i̱ rɔ gɛɛr rɛy tëëkädu. Ram mi te yɛn kɛɛl ji̱n ci raan ci bi luäŋ mi lät yɛ mi jiɛɛn. Kɛ ɣöö yɛn bo̱o̱th ti min jiök ji̱ gɔaa ni ɣöö ji̱n cuth ɛmɛ lät jɛn ɛ Yiëë Kuɔth Nhial. Ci kɔn raan dhɔk. Ɛŋu dhɔk duɔ̱ɔ̱r ji̱ kɛ raan mɔ? Ji̱n ɛŋu mi ci Kuoth dee dhɔk kɛ jɛ kä ji̱n cɛɛt Kuɔth? Ɛŋu mi dee kä muc kɛ jɛ? Ji̱n ɛ ji̱n cɛɛt Kuɔth Nhial. Kuoth in palɛ kɛ cäŋ däär ji̱n mi ki̱n rɔɔdu, mi ki̱n yɛ liɔm kɛ mɛk kä ti kɔ̱kiɛn, kɛ ki̱n rɔɔd liɔm kɛ ti kɔ̱kiɛn. Jɛn Kuoth in palɛ jɛn dee rɛ maar, dee rɛ ŋic, dee yɛ tekɛ maar mi gɔaa. Min pen kɔn maar kɛ Kuoth, bi kɔn thil ruac, ma ruac mi gɔaa kɛ Kuoth. Ɛ ci kɔn bi ruac kɛ jɛ. Ɛ ɣöö tëëkɛ ti jiäk ti kɛn kɔn ni kuɛk pɛny ni kɔn. Lat jɛ rɔɔdɛ kɛ lat jɛ ji̱. Ji̱n kuäk rɔɔdɛ rɛy tëëkädu, cuɛ guic ni ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi ben. Mi dɔ̱ŋ ba i̱ bi jiök ɛ tëëk ni ɣöö ci gɔɔy ku ben, ji̱n kɛ rɔɔdu ma lat kɛ ji̱ ɣöö ji̱n rial rɔɔdu kä kɛ gɔɔy, ɣöö kɛ cäŋ mi ben kɛ ji̱. Cäŋ a jɛn i̱ di li̱w ɛn gua̱a̱th mɛ, ɛ ki̱n rɔɔdu rial kä ŋuɔ̱t ɛ thil i̱ maar mi gɔaa yɛn ɛ Kuoth. Nɛy diaal in bo̱o̱th kɛ ɛ Yiëë Kuɔth kɛn kɛ gaat Kuɔth kɛ ɣöö kɛn Kuoth puɔ̱nydɛ ruacɛ kɛ naath rɛy Yiëë kɛ ci Bayböl lar ɛn ɣöö Kuoth ɛ Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in gɔaa rɔɔdɛ. Kɛ naŋ jɛ Kuoth kɛl min ŋäth kɔnɛ kɔn ji̱ duël Kuɔth ɛmɛ. Thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn Yiëë dee kɔn woc thi̱n, kä thilɛ gua̱a̱th mi woc kɔn Gat thi̱n, kä thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn Gua̱n dee kɔn la̱th thi̱n. Ala Kuoth ɛmɛ puɔ̱nydɛ jɛn puɔ̱nydɛ Yiëë. La kɔn a lar ɣöö ɛŋu mi ci kɔn a nɛn jɛ? Bi kɔn a lar ɣöö ɛ Yiëë. Jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ ruacɛ kɛ nɛy la gaat Kuɔth rɛy Yiëëkä. Ruacɛ kɛ Yiëë kɛ naath. Kɛ Kuoth ɛ kɛn ci kɔn kɛ liŋ a gua̱th däŋ diɔ̱k ɛ ti̱i̱. Kuoth ɛ jɛn ɛ ruac kɛ Yecu mëë la ruac kɛ la jɔw. Kamdɛ kɛnɛ Yecu ala gatdɛ. Kuoth ruacɛ kɛ Yecu kɛ jɔw ala jɛn. Kuoth ruacɛ kɛ naath kɛ Yiëë. Mi kualɛ luäŋ ŋɔak diaal ɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ mi kɔn tha̱a̱ŋ diaal ɛ kɔn ɛ nɛn. Lat kɛ kɛ rɛy Yiëëkä lua̱ŋ mi ci Kuoth ɛ ŋun la lua̱ŋ Yiëëkä. Kä Bayböl Yɛrɛmaya. Ci Kuoth lar ni ɣöö cɔlä ɣän bä ji̱ loc kä bä ji̱ nyuɔ̱th ti diaal ti ci ŋäc. Cɔlä kiɛ cɔlä ɣän bä yɛ loc. Bä ji̱ nyuɔ̱th ti diaal ti ci ŋäc. Kuoth thi̱n mi ciɛ cɔl. Ɛ ciɛ cɔl. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö di yi luɔcɛ, di yi liŋ, di yi tekɛ, di yi liŋ gɔaa ɣöö Kuoth ruacɛ kɛ ji̱ kiɛ ci ruac kɛ ji̱. Jɛn bɛ luɔc ji̱ kɛ jɔw. Cɛ bi luɔc ji̱ baaŋ ci bi wä diɛɛr jɛ baaŋ Kuoth bɛ ruac kɛ ji̱. Ɛ dee ji̱ jiök. Ɛ jɛn ɛ bee kä Mɛri. kɛ jaak. Cuɛ ben kɛ jiäk nhial. Kɛ jiök jɛ gɔaa ɣöö mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ naath jɛn bɛ luäŋ ɛ ji̱. La kɔn a lar Kuoth cɛ dap jɛn dapɛ. Kɛ jiök ɛ mɛɛr ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱ny bi ruet. Kɛ bi dee bɛ kɛn bi dhol kɛ ba ciöt cɔl Yecu kä la kɔn a lar a Joseph puɔ̱nydɛ. Kɛn cɛn gua̱a̱th mat kɛn a ŋa kɛn a Mɛri. Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ ben cɛ jiök ɛn gua̱a̱th bi tekɛ gat. Jɛn ku kɔn lar a wä tekɛ cieŋ mi run cɛ wä gaak cɛ Abraham cɛ ji̱n bi dap ci run cikɛ thuɔ̱k cɛ dap. Kuoth lar jɛ teth ni wä dee kɔn nɛmɛ dee a lat bɛɛr. Kuoth ruacɛ kɛ naath. Kuoth dee ben ji̱ ruacɛ kɛ ji̱. Jɛn ɛ kuäär ruac kɛ cɔɔl Elizabeth ɛ jiök jɛ gɔaa ɣöö ca pal wi̱c ca liŋ. Lɛr jɛ di. Ca pal wi̱c ca liŋ. Ala kɔn min go̱o̱r Kuoth ɛ go̱o̱r jɛ gɔaa ɣöö ji̱ bi rɔ ben luɔc kɛ ɣöö Kuoth ruacɛ kɛ ji̱ thuɔ̱k kiɛ cɛ ruac kɛ ji̱. Kä ti diaal thiec go̱o̱r jɛ gɔaa bi luɔc kä jɛ. Bia nyɔk ɛ wi̱i̱ liŋ gɔaa ɣöö min ci thiec dee tekɛ result kiɛ thilɛ result. Jɛn cɔalä ɣän bä ji̱ ŋoc bä ji̱ nyuɔ̱th ti diaal ti ci ŋäc ti ca nyuɔ̱th ti ci ŋäc kɛ ŋuni. Tëëkɛ ti ŋuan ti ci ŋäc tin thiec kɛn diaal. Ala tëë tha̱a̱ŋ kiɛn ti ki̱n thiec ti dee Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Ala tin diaal ti nɔŋ dee ji̱ naŋ kä dueer bä ŋäc Kuoth kɛ kä dee kɛ nyuɔ̱th ji̱ gɔaa ɣöö cikɛ bi la. Aleluya. Kuoth ruacɛ kɛ naath. A kɔn ti jiɛn, jɛn kɔn gua̱th. Bi ben a walɛ bi jiɛn, bi wä run. I̱ te gua̱a̱th mi ruac naath thi̱n kä ji̱ ruac kɛ Kuoth. Kuoth ruacɛ kɛ naath kɛ diit ti liak kɛ Kuoth. Kuoth ruacɛ naath rɛy ri̱n i̱ Kuoth. Kuoth ruacɛ kɛ ji̱ tin ci rɔ dhɔl dämaar kä nyimaar. Riet ɛmɛ jɛn ɣöö mɛn go̱o̱rɛ kä ji̱ ŋäcni jɛ gɔaa ɣöö tin diaal ɛ go̱o̱r kɔn ɛ Kuoth. Go̱o̱rɛ gɔaa ɣöö ji̱n bi tekɛ maar mi gɔaa kam bi yɛn ɛ Kuoth. Tin diaal ɛ thiec ji̱n bi kɛ ŋa̱c. Ji̱n bi tekɛ maar kam bi yɛn ɛ Kuoth. Ɛ ci maar ɔ ci rialikä kam bi yɛn ɛ Kuoth. Tin diaal in tuɔɔk kam bi yɛn ɛ Kuoth bi kɛ ŋa̱c. Pärɛ wä ŋäc da̱ŋ rɛw ti la mäth. La kɛn nyin kiɛn la kɛn ga̱a̱ŋ ŋäc kɔn tekɛ di ŋäc kɛ lɔcdiɛn. Kɔn kui̱c kɔn lɔcdan kɛ Kuoth. Kuoth thilɛ kɔn maar mi gɔaa kamdan kɛ Kuoth. Di tekɛ maar mi gɔaa di kam yɛn ɛ Kuoth kä tekɛ ti ŋuan ti tek luäk Kuoth kɛ ti tek dek ɛ du. Min pen kɔn ɣöö dee kɔn ŋuak ŋa̱c kä Kuoth. Kä dee Kuoth dee kɔn nyuɔ̱th ŋuak ɣöö kɔn te kɔn kɛ maar mi ken kɔn rialikä ɛ Kuoth. Ji̱ rial ɛ maar ɣöö kä kam yɛn ɛ Kuoth. Bi tin diaal tuɔɔk bikɛ ŋa̱c kam yɛn ɛ Kuoth. Kɛ Kuoth thilɛ ram mi lo̱k kɛn i̱ diaal thi̱n thilɛ gat kä thilɛ ŋu kä thilɛ ram mi di̱i̱t kä thilɛ ŋu kä thilɛ ŋuɛt. Ji̱ thi̱n rom yɛn ɛ Kuoth. Jɛn ku kɔn a pal a kɔn i̱ diaal thi̱n bi. Nɛmɛ la ki jɛ gua̱a̱th la gɛn yɔ kɔn ni tin pal ni duel Kuɔth ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ni wä ŋuɔ̱t ɛ ci kɔn ruac Kuɔth ti kɔn a liŋ cɛ ŋuɔ̱t a ni kɔn prɛn ni la jɔɔc ɛ gua̱a̱th bä tuɔɔk ba wä kɔn thilɛ kɔn liŋ ruac Kuɔth nɛ. Kä kɛ kɔn naath ti ci Kuoth kɛ cɔl kä ca kɔn ŋi̱i̱c ni ci ti. Min tuɔɔk ɣöö ken ni rɔ kɔn thiec thi̱n kɛ ruaadu. Mi wi̱i̱ rɔ thiec thi̱n kɛ ruaadu ji̱n kam ni yɛn ɛ Kuoth. Ɛ cieŋ a yɛ ji̱n thi̱n kɛ maar mi gɔaa yɛn ɛ Kuoth kä ji̱n dee ruac kɛ Kuoth. Ji̱n dee buɔɔk. Ci kɔn riɛl liɛŋ ni kä Puɔl. Dämanɛ Puɔl min la kuäär kä lar a guɔ̱ɔ̱m ɔ cɛ lar a ɣöö mëë da̱ŋ nhɔakɛ ni kädi. Tämɛ jɛl däk mëë ma thi̱n ɛŋu banɛ ŋɔak thi̱n. Mi thiec kɔn ɛ ŋu banɛ ŋɔak thi̱n ɛŋu i̱ tuɔɔk kä jɛ. Puɔl ben ni cɛ lar ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal ɣöö ram la nhɔk ni di la nhɔk ni kädi. Banɛ ŋu ci tuɔɔk mi cɛ lar ɣöö cɛ lɛ ŋɔak cɛ kɛ ma thi̱n. Ba tin kam ni kɛn ɛ Kuoth tëëkɛ mi tuɔɔk kä yɛ. Yɛ ŋa̱c bä ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ riet mi dee mat thi̱n kui̱ ruac Kuɔth, dɔ̱ŋ dee tekɛ riet mi dee com naath. Kä ji̱n. I̱ thil mat jɛn a Kuoth. Ti kɛ rɔm jɛn a Kuoth. Ni ɣöö dhɔk rɔɔdu jɛn kulɛ kac kɛ ji̱. Ri rɔ diɛn. Ya, bi kɔn in tekɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 14 ruac guɔ̱mɛni, cio̱k 28. Ci Yecu lar ni ɣöö mi wa wä kä gua̱a̱r. Jɛn gua̱a̱r puɔ̱nydɛ bɛ yiëë gua̱a̱r rɔ bɛ cɛ ki. Ɛn yiëë mɔ puɔ̱nydɛ jɛn bɛ ŋu? Bɛ ŋi̱eec. Bɛ ŋi̱eec kɛ ŋɔak kä jɛn. Bɛ nyɔk ti ti yɛn bɛ ŋäc. Ɛ jɛn ci kɔn liŋ ni ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ. Cɛ ruac kɛ kɔn ɛn walɛ ni ɣöö jɛn Yiëë Kuɔth thi̱n ŋi̱i̱ci ji̱, ŋi̱i̱ci ji̱ kɛ ɣöö ci mi jiääk kiɛ bi la̱t. Jɛn Yiëë Kuɔth nyuuth ji̱ gɔaa ɣöö ji̱n bi mi gɔaa bi la̱t. Ɛ kam bi yɛn ɛ Kuoth yɛn naŋ rɛw ci nɛy da̱ŋ rɛw ci te thi̱n. Ɛ kam bi yɛn ɛ Kuoth ɛ ji̱ tekɛ röm yɛn ɛ Kuoth nhial ɔ. Ɛn ɣöö Yiëë Kuɔth jɛn ben ji̱ ŋi̱eec kɛ ti ŋuan ti ci ŋäc. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö Kuoth ɛn ɣöö ruacɛ kɛ naath cɛ ruac kɛ wut mi cɔal i̱ Bila. Cɛ ruac kɛ ley. Wut mi cɔal i̱ Balak mëë cɛ yɛl ɛ kɛn ɣöö dee ji̱ Israel dee kɛ lam. Jɛn la bek kä go̱o̱k mi cɔal i̱ Bilam. Cɛ jiök i̱ ji̱n wan kɛ ɣöö ji̱ Israel ji̱n bikɛ lam kɛ ɣöö ci kɛn ko̱r in tekɛ nɛy ci kɛn ɛ bi lɛ luäŋ. Kɛ ɣöö dee dueer kɛ kui̱diɛn. Mi cɛ ɣöö duŋdu ti ŋuan ni. Ala puɔ̱ny nhök ɛ nhök ɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th in jiak ci Kuoth cɛ jiɛɛn kɛnɛ ŋulɛ. La kɔn a liŋ history. Mɛn cɛ jiɛɛn kɛnɛ ŋul. Mɛ cikɛ wä ci jiääk Kuɔth cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ rɛk. Jiääk Kuɔth cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ rɛk. Ala puɔ̱ny. Puɔ̱ny ŋul in jiäk kɛ raan min ci raan kɔp jɔɔdɛ. Cɛ nɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p tëëkɛ ram mi te thi̱n. Cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ gɔ̱r. Mɛ cɛ duɔ̱ɔ̱p gɔ̱r lɔ. Ci jiääk Kuɔth cɛ nyɔk ɛ jiɛɛn cɛ wä nhiam. Ci ŋul. Ca duec. Ca duec, ca duec, ca duec ɛlɔ̱ŋ, ca duec ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nyɔk ɛ riŋ, mɛ cɛ riŋ ɛ cɛ jiääk cɛ wä nyɔk ɛ nɛn. Gua̱th mɔ mɛn min ci Kuoth cɛ rial ɛ kɛ cɛ go̱o̱r ɛ bɛ thok mɔl bɛ lɛp. Cɛ waŋdɛ cɛ lɛp. Cɛ ben kɛ gua̱a̱th mi rin. Cɛ Bilam. Cɛ bi jak ɣöö bɛ rɔ bi yic kɛ puɔ̱ny pa̱ny. Ca ciök kɛ lɛ wä näk. Jɛn a gua̱a̱th mɔ mɛn min. Cɛ muul cɛ cɔl bɛ cɛ lɔŋ. Mɛn min ci muul cɛ ruac. Cɛ jiök ɛn ciɛ muulu. Rɛy tëëkädu ram mi la kuäthi jɔɔkdu ni rɛy runi diaal tin dɔ̱ŋ. Cuɔpä gua̱a̱th mɛ kɛ jɛ ɛŋa ciɛ. Ɛn ciɛ mi lät, ciɛ mi lät kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kä mi tëëkɛ ram mi te nhiamdan ɔ. Kuath mɔ ci Ci ram rɔ jɔw mɔl cɛ ga̱a̱c. Mɛn mɛn ci cɛ jɛɛth cɛ nɛn. Cu carɛ. Cu rɔ cu gɛɛr kɛ ɣöö Kuoth lo̱k ɛŋu? Lo̱k ɛn kɛn wä na thi̱n ɛn ɣöö ba ji̱ Israel ba kɛ lam. Kuoth cɛ mun cɛ jak ruac. Ala Kuoth jak ley jak kɛ ruac, ruac ɛ kɛ ley. Mi ku ruac, mi ruac Kuoth kɛ ley kä ji̱n. Ji̱ ram mi ci Kuoth lar ɣöö ji̱n cɛ Kuoth. A ji̱ ram mi la cäätdɛ. Ruac ni Kuoth kɛ ley, ɛ lɛ bɛ thukiɛn ruac ɛ kɛ. Bi diw ni jɛ gɔaa ɣöö ci Kuoth. Cɛ thok di cɛ lɛ bi di ruac kɛ jɛ kä cɛ wäŋ cɛ kɛ dee lɛ kam di cɛ bi di kɛ maar mi gɔaa. Ɛ da̱a̱ mi kac kɛ kɔn bi kɔn ɛ jiɛn bäny kɔn duel kɔ piny kɛ thil liɛŋ. Kɛn go̱o̱k tin wä kɔn thi̱n. Kä Uganda gua̱a̱th tin ɛ thi̱n thɔk mi. Tëëkɛ nyamal ni raadɛ mi Stephen. La tin duel gɔ̱rä kɛ body. Gua̱a̱th mɔ ci na pal kɛ kɛ jɛ pal göök mi ŋäc kɔn. Mi ci na pal kɛ jɛ mɔ. Mi ca wä lat kɛ jɛ mɔ ŋäcɛ kɛn göök. Gua̱a̱th mɔ ci gat. Cɛ ben ram mi cɛ jɔw ji̱ luak Kuɔth liŋ. La ŋɔɔcɛ ni jɛ, la yɔ̱ŋ ni jɛ. Te nak kɛ päth diaal. La mi cɛ jɔw gua̱a̱th mi pal ji̱ luak Kuɔth thi̱n cɛ ni. La kac ni duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱. Aleluya. Bɛ ti cie manɛ ci kɛn ɛ guic ni jɛn ɔ. Ca la ni jɛ go̱o̱r la pal na cieŋ. Jɛn ɔ mɛn mɛn cɛ tekɛ mi ci rɔ gɛr kɛ jɛ. La riet in ca lar jɛ. Kɔ ti yɛn kä boarding school. Ca jiök ɣöö gua̱a̱th in wä student ni. Wä kɛ gua̱a̱th in pal na thi̱n. Kä nɛy tin cɔal i̱ bia bo̱o̱ni. Ala ji̱ puɔ̱nyni cua wi̱i̱ la mɛ thir i̱ dueelu. Cua wi̱i̱ pal. Kä kɛn Uganda nɛ. Kua̱r ɔmɔ ni cɛ kɛ. Bi kuanɛ mɛ kuay ni nyuɔth kɔn. Kɛn go̱o̱k tin guic kɔn kɛ kɛn te lɔŋ yiëë kä tëëk kä mɔ. Kɛnɛ ruac tin ca lat guɔ̱mɛ kä ruac ni Kuɔth guɔ̱mɛ ni. Kuoth bi ruacɛ kɛ gök kɛ kui̱ generation ɛ. Kuoth bi ruacɛ kɛ naath kɛ mi ca pi̱i̱r. Mi ba kulɛ thöm ni jɛ kɛ kui̱ pa̱. Gök ala Kuoth puɔ̱nɛ cɛ ruac kɛ naath kɔɔr gök cɛ ruac la moc ɛ naath kɛ rik. Tin tuɔɔk tin ɛn mɔ naan la dhol tɔɔn mɛ dhol ɣöö ciek cu nɛ mɛ jɛn i̱ Canada. Ɛ gök bok kɛ jɛ mɔ. Kualɛ jiök ni jɛ ji̱n bi däk. Tɛ gak ɛlɔ̱ŋ. I̱ cu kec kac ji̱ raan Kuɔth i̱ cu kec kac mi ci kɔn ɛ kuɛn ni dup. Jiök raan Kuɔth. I̱ cu kec kac. Ala guic i̱ ɣöö koc cɔw dɔ̱ŋ i̱ cɛ dee tuɔɔk kä kɛ. Koc ca ŋuak to̱ ca kur ɣöö ka̱a̱r. Ɛ jɛn ku kɔn niŋ ɛ dee ɣöö jiɛn kɔn wä kɔn kä tha̱a̱ŋni ti ciɛ kɛn tin ci ruac Kuɔth kä la̱t. Min bi tuɔɔk kam bi ji̱n yɛl ɛ Kuoth bɛ ji̱ bath kɛ ci ruac Kuɔth lat kä mak ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛn bi go̱o̱r ti ŋuan bikɛ ben kɛ jɛ kɛn bikɛ lät ti ŋuan ti go̱o̱r bikɛ kɛ la̱t. Lät ti ga̱a̱c kɛ naath bikɛ tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mɔ bi ri̱w naath bi ŋa̱th ɛn bɛ niɛɛr. Bikɛ ni ŋuan bikɛ kɛ bath jɔ̱ɔ̱r. Dee wiaa bikɛ ben kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Kä lar Yecu Kritho gua̱a̱th bikɛ ben bikɛ nɛy ti ŋuan bikɛ kɛ bath jɔɔk. Kä nɛy ti ŋuan tɔ̱ bi ŋa̱th nɛn ti ŋuan bɛ niɛɛr. Kä kɛn bikɛ lät ti go̱o̱r ti ga̱a̱c kɛ naath bikɛ kɛ la̱t. Lät ti la̱t kɛ tämɛ. Ce̱tkɛ min ca liŋ rɛy duel Kuɔth kä ca liŋ kɛ puɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ dhol mi ci ben jiök naath ni ɣöö mi rɛ wara ben yɛ thɛp mi ci wä thɛp war ji̱n duun pɛn thɔk mi ni ta̱a̱. Kɛ puɔ̱ny war. Dee kulɛ diw ni ɣöö nyuuth mi believer, nyuuth mi believer mi lar kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan bikɛ jak ni ɣöö bikɛ niɛɛr. Kɛ ɣöö warɛ mɛ kän Yecu kän ɛ lat ɛn ɣöö dee bi jiök naath ni ɣöö kä kän Elijah kän ɛ lat ɛn ɣöö dee jiök ran ɣöö thɛp warɛ. Ɛŋa ciɛ kuɛn kä Baibol ɔ? Ɛŋa ciɛ kuɛn ɔni? Mi kän bini ɣöö banɛ bath. Ɣöö kɛn ɛŋa ni ɣöö Kuoth dee a ruac kɛ ji̱ mɔ. Kɛn gööl ti pa̱nykiɛn. Nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ guur kɛ yɛn män. Kɛ gua̱a̱th mi tuɔɔk mi gäy la thi̱n nɛy ti ŋuan ɛ kɛn la mal ɛ wä män kä duɔ̱ɔ̱r. Duel Kuɔth Nhial ti mi jɛl kɔn kɛ. Dee kɔn nɛn la wuni dak kɛ thi̱n lɔ̱ŋ. Ɛŋu mi dak kɛ wuni ŋu jial a thiec ɔ? Ɛŋu jial a thiec ɔ ni ŋu la dak kɛ wuni mɔ dee a lɛ nyin wuni kɛ ŋa? Cäŋ ci wuni jiɛk ɛlɔ̱ŋ dee thil nɛy ti wä gua̱a̱th in pal kɛ thi̱n. Kä wuni dee kɛ jiɛk ɛ thil ɛmɛ. Mɛ dee wuni yar dee män thil thi̱n. Dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi tëëkɛ mi liaŋ ni ji̱ ni ciaŋ, mi liaŋ ni ji̱ dɔ̱ŋ bey bä. Mi tëëkɛ mi liaŋ ni ji̱, liaŋ ni ji̱ kɔn ŋa̱c ni ji̱ liaŋdɛ cɛn bey bä. Ŋäc yɛn a thɔl mëë wëëkɛ cɛ jiɔk ni wä nɛmɛ rɛl rɔɔd, lot rɔɔdɛ. Lot rɔɔdɛ, lot rɔɔdɛ nɛmɛ, lot rɔɔdɛ jiɔk i̱ bi ni wä nɛmɛ gɔaaɛ. Cɛ jiɔk nɛmɛ gɔaaɛ, ji̱n puɔ̱nydɛ yɛn cu pa̱a̱r yɛn a Kuoth. Kuoth puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö lo̱k ɣöö ji̱n bi ŋɔak ŋa̱c. Lo̱k ɣöö bi mi gɔaa bi ŋa̱c kɛn mi ciëëk. Kä lo̱k ɣöö bi yɛn pa̱a̱r. Ɛ jɛn lo̱k ɣöö di mi̱th kɛ dee jiath mɔ, jiath mɔ, jiath mɔ rɛl rɔɔdɛ. Mi kä kɛɛl amɛ cuŋ a nhɔk ciek. Cin kulɛ lon ɣöö go̱o̱nyni kɔn. Aleluya. Cin lon ɣöö go̱o̱nyni kɔn lon ɣöö jɛn. Wä mi ci mi gɛy na tuɔɔk thi̱n ram mi nhiam kɔ ciek ram mi kɔc kɔc. La guic ɣöö ŋɔak bia dee kɛ mal tuɔɔk. Dee kɛ mal jek kɛ dee gɔɔy dee mal jek. Kɔ jɛn nhɔk ni mi gɔaa. Kɛ cäŋ kui̱ kɔr raan te nɛy ti balaŋ te dee kɔn wi̱i̱ la ɣöö dee ŋuan ɛ nyier thi̱n. Ɛŋu ɣöö yɛn nhɔk yɛn mi gɔaa. La yɛn ti diaal yɛn ku cua wi̱i̱ yɛn wä gɔw kɛ. Kä dɔ̱ŋ tëëk mi dee yɛn naŋ mi jiɛɛn. Gɔɔydun ɛmɔ yɛ cɛ bi bath. Ɛ kɔn cɛ bi bath. Kɔn mi tëëk mi ca liɛŋ mi ciaŋ. Ɛ ciek dee nɔŋ kä ciek. Mi tëëk mi dee wä ko̱r bä. Jɛn dee lɔcdɛ wä luɔt thi̱n ɔ. Kɔ dee wä nɔmɔ a kuan cɛ rɔ dee luɔt. Ɣöö yɛn pa̱nykun lɛ yɛn man a nhɔk ni gɔaa ɣöö dee yɛn min gɔaa dee yɛn a man jiäk cieŋ kuakä ni bi yɛn tɛk an man a mɛn ni min gɔaa ni yɛn. Ba thilɛ gua̱a̱th diɛn banɛ lip. Kɛnɛ tim mi bäkɛ ci kɛn duɔ̱ɔ̱r mak thi̱n. But gua̱a̱th in bi Kuoth jiɛc, gua̱a̱th in bi Kuoth jakä ɣöö ɛ ji̱ ram mi tekɛ mal in Kuoth biɛ ŋa̱c ji̱n. Kɔ cie mi la latkɛ. Ci raan dee puɔth in ɣöö ciɛ ram mi tënɛ, ciɛ ram mi tënɛ. Cɔal kɛ yiëë yɛn in pal gɔm in ɣöö cikɛ kɔn in ci yiëë Kuɔth ŋa̱c. Ba kä mɛ ji̱n di yɛn nhɔk, ŋu la nhɔk yɛ mɔ? Cu yɛ nhɔk. Kä ji̱n kam yɛn Kuoth ŋäci mɛn dee yɛ röm yɛn Kuoth. Ŋäc mɛn dee maar yɛn Kuoth ŋäci jɛ. Dee Kuoth tuer ɛn ɣöö ji̱n tëë ni kɛ maar mi gɔaa yɛn Kuoth. Wä ji̱n jiäk tɔ̱ ti diɛ kuɛth na tɔ̱. Wä kɛ rɛ tëëk. Manɛ kɔn ŋuɛnɛ. Canɛ tekɛ maar mi gɔaa kam nan Kuoth kɛ ɣöö Kuoth min pal kɔn ɛ jɛn ruacɛ kɛ naath. La kɔn a dhɔɔt la kɔn a guic ni ɣöö kɛ kɔn i̱ ti ŋot ɣöö ŋot kɔn kɛn kɔn rɔn a yiath piny rɛy tëëkäda. Kin rɔn kɔn lɛk kä tin diaal in jiäk in kui̱r kɛ ji̱. Ji̱n mi wi̱i̱ lɛk thi̱n jɛ rɔ biɛ ŋa̱c in gɔaa ɣöö dee Kuoth dee lɛt ti kiɛ cɛ ruac. Ala Kuoth ci ɣöö a dɔ̱ŋ dee jɔɔc mi wä ruac nyin kɛ ji̱ kɛ ɣöö dee cu jɔɔc kɛ jɔw ba dee ruac dee cɛ ri Kuoth. Kuoth la ruacɛ kɛ cikɛ cär kum. La thɛmɛ cär ran. Bi ruac ji̱n kä ruaadu nɛmɛ dee guakä. Nɛmɛ dee guakä, nɛmɛ dee ji̱. A lar kɔn. Ni wä bä wä duel, bä thɔŋ mi, thɔŋ mi, thɔŋ mi. Gua̱th ɛ wa kɔs kɛ ca kɛ duel Kuɔth wa ɛ gɔ̱r. Ɛn ca lo̱k. A lar kɔn. Amɛ lar yɛ wä gua̱th tɔt mɛ. Yɔ cin liak ni rɔɔdä, kä cin nyuɔ̱th mi jɛ ŋa̱t. Ala tëk, ɛn ca lo̱k, ɛn te diɛɛr kɛ kui̱ ji̱ dhɔaarä. Wee mɛn ci duɔ̱ɔ̱k. Mëë ca jiök ni ji̱n bi wä, kä thilɛ yio̱w. Ci ji̱ duëël Kuɔth ci kɛn nhɔk ni ɣöö bɛ lɛt gua̱a̱th ni. Ɛn gua̱a̱th kua̱r ɛmɔ lat kɛ jɛ. Cu ben ɣöö ba jiök ji̱n bi wä kä Uganda. Ŋäc yɛn mi tuɔɔk, cua duɔ̱ɔ̱k wi̱c. Kɛ pay mi dee kɛ 2021, cua lo̱k ɛ wa̱a̱kɛ. Dɔ̱ŋ nɛn i̱ tɔt dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ni. Mëë lo̱k ɛ jɛ kɛ jɛ ci nɛ ɣɔn lat kɔn ɛmɛni kɛn bo̱o̱th duëël Kuɔth ɛ wa̱a̱ cɔ̱t ci nɛ lat. Mëë ca lat ɛ ji̱n kui̱ yio̱o̱ni kɔn nhak ɛ yio̱o̱. Kuɔth mëë ca lat ɛ ji̱n ɣöö kɔn te Kuoth tëëkɛ car. Cua duɔ̱p päl ɛ wi̱ni mi ram mi lar jɛ ɣöö dee nɛ gɔ̱a̱r kɛ tetdiɛn. Cuɛ nɛy wä jakä wä bi nɛy pak kɔn naŋ rɛw kɔn a dho̱l bäärɛ mɛ wä nɛy kɛɛl. Cɛ lar ɣöö mi cikɛ lɛ tekɛ baŋ cɛ tekɛ gua̱a̱th mi rɔ̱diɛn jɛn ɣöö ɛn i̱ bikɛ lɛ wä. Ɣöö ŋäc yɛn mi ci tuɔɔk kɛ pay kɛl ɛ wä nɛy kä lar mɔ na kä wä dhɔaar. Wä na kä duɔl ŋuɛn nɛmɛ la wa duɔl. Jɛn ɣöö ŋot kän duɔl ŋuɛn dee ben. Dɔ̱ŋ dee William ŋa̱c cɛ ruac kɛ nyuɔn jiök i̱ ka ŋa̱t duɔl kɔn ɣöö duŋ bee tɛk a kiɛ wä thi̱n ka. Ŋa̱t duɔl kɔn duŋ bee thi̱n ka diɛ wä thi̱n. Ala ruac ɛ ri cɛ ri cua can nyuɔn ba nyuɔn a duɔl kɔn duŋ bee ma. Duel gɔl mi pakä nɛ duŋ bee diɛ wä. Wulɛ nyuɔn ci gɔl lat nɔmɔ nɛ. Ya. Ala mëë ca nyuɔn jiɛnda. Ci nɛ jiɛn la la nɛ kän duɔl bɛ. Mëë ca jiɛn ci nɛ wä wan thua ci nɛ wä duɔl ŋɛnɛ. Tɔ a jäŋnɛ kä masi. Ɣöö ki̱ mi ji̱n di ɛ ram mi dee luaar kɛ ɣöö di wä kä Uganda. Ni kɛ kɛɛl cua gɔ̱r ɛ math ji̱n ɣöö nhɔakä jɛ bä wä. Aleluya. Ŋäc yɛn mɛ tuɔɔk jɛ lɔ wä ɛ ŋa̱c jɛ mëë ci car kä mëë latdä. Kam nɛ ɣöö mi nhɔk Kuoth ɛ dee wä wi̱ni mi ka cin dee luɔk kɛ ŋa̱t. Ka cu tuɔɔk cu jɔw mɔ cu ɛ ben ɣöö duŋ bi wä kä Uganda dee gɔaa. La cɛ car kɛ cɛ luk ni ruaadɛ cɛ jɔɔc ni wä dɔ̱ŋ. Min wä bɛrɛ cɛ ri kä mɔ jɔɔc dɔ̱ŋ Kuoth tekɛ purpose kɛ ɣöö dee nɔmɔ dee wä latdä ni. Wanɛ mɔ mɛn mi nyuɔn jiɔ dee gua di wä. Ala car nyuɔn kɛnɛ car ci ben kɛ cuk cu mat kä cu ben a wä da wan thua cua gua ma si cu di wä. Ben a kaŋ luar gua nɛ wut cɔl kɛ ruc mɛ. Lar jɛ tɛ luar ilɔŋ jɛ mɛ put cu prɔn kɔ cu thuk kɛ pɛth ilɔŋ nyin duel wan. Mɛn mɛ ci nɛ cu wä. A guath mɔ jɛn wä ji̱n cu di wä ni wä ri cɛ ri ku cɛ ri ku kɔ ca lar a car. Ɛ duŋ ran ba luɔc bi wä ku nhial. Aleluya. Ala kä Kuoth ruacɛ kɛ naath. Ruacɛ kɛ ji̱, but bi kulɛ kui̱c ni ɣöö ji̱n ruac ni ji̱n yɛn ɛ Kuoth. La kui̱c ji̱ ruac ni ji̱n yɛn ɛ Kuoth. Kä ji̱n ruac kɛ Kuoth. Bi kulɛ jiɛn nyɔk jiɛn duɔl kɛ mi jiɛn ni kä ji̱n ruac kɛ Kuoth. Bi kui̱c ji̱ tëëk ruac kɛ diɛn bi wi̱c tëëk thɔŋ mi kä ji̱n ruac yɛn ɛ Kuoth kam yɛn ɛ Kuoth. Aleluya. Amen. Ala Kuoth ruac kɛ kɔn. A kɔn lar kɔn yɔ cäŋ ŋuan tëë ni la dɔŋ media lo̱k ruac kɛ kui̱ ɣöö duel Kuoth an ɛ wä ŋuŋ. A kɔn in pal duel kɛ makanɛ show. Gɛn rɔ̱dan ŋot kɔn raw la kɔr ran jɛ kɛ wä cieŋ a rɛ kɔn. Especially jɛn wä mi lat kɛ ruac Kuɔth ɛn gua̱a̱th la tiɛm jɛ kɔn wä jɛn ruac Kuɔth ba ruac Kuɔth jɛn gɛɛr ran thilɛ mi dɔ̱ŋ gɛɛr ran. Wä mɛ la nɛn ni jɛ kä Facebook ni la wä min thöt kɛ kɔn thöt kɔn kɛ happy birthday ni cia happy birthday kä Facebook cɛ na cuc cuc. Jɛn happy birthday ci jɛn bi kɔn gɛɛr. Mɛn mi kɔn gɛɛr ɛ ri̱i̱t Kuɔth Nhial jɛn ɣöö bi rɔ gɛɛr ɛ tëëk ɛ. A ci ko̱o̱ŋ ni yɛn cɛ jɔɔc ni ɣöö bi yɛn ko̱o̱ŋ ɛ tëëk ko̱o̱ŋ ni yɛn kɛ Facebook. Ko̱o̱ŋ ni kɔn kä Facebook puɔ̱ny ni jɛn bath na bi cak ɣöö ji̱n ram mi bi liŋ riet lat kä Facebook. Ɛ kɛl kä riet gua̱n jiäkni min dee bi naath kɛ jɛ. Aleluya. Amen. Ji̱n ŋäcni jɛ gɔaa ɣöö cuk in ɣöö bi yɛn ɣöö kööŋ ci nyiŋ ŋuŋ wä cɛ tënɛ i̱ cɛ rɔ lɛ thur ɛ walɛ gɔaa bi thur bi nyɔk ɛ dhöm ni gɔaa ŋuŋ ŋuŋ i̱ jɛn ɛ bi naakɛ. Ci kɔn bi lo̱ŋ ɛmɛ gɛɛr ɛ kɔn ca guic ci kööŋ ni kɔn kɛ jɛ nɔmɔni. Ɛ ta̱a̱ thi̱n bɔ. Bi lo̱ŋ ɛ ji̱n thur ɛ jakä ɣöö jɛn bia kööŋ kä ci mɔ. Kɔ kɛ 2014 ŋu mɛ kui̱c kɔn run kɔn ci kɔn run kɔn lɛ bä ŋa̱c ɛn tɛn. Kä dap kɛ kɔn ŋäc dɔ̱ŋ na lär kɔn man kɔn ɣöö i̱ ca ram dap ŋäc ca run kɛ. Kä te cɛ rɛ bä tuɔɔk la män i̱ di̱t la ɣöö ci kɛ run kiɛn bä ŋa̱c kä te puɔn ben kɛ 2010. Ay puɔn tui̱ cikɛ ben naŋ lɔŋ te cɛ rɛ bä tuɔɔk ni ɣöö ci kɔn run lɛ bä ŋa̱c kɛ jam na ɣöö ci ciɛn bi kɔn naŋ. Tɛn a riet Kuɔth tɛn a kɛ jaw kɛn bi kɔn gɛɛr i̱ tëëk ɛ da̱ŋ. Ëë kɛ mal mi gua̱c kam bi yɛn ɛ Kuoth. Kä ŋäcni ɛ gɔaa Kuoth ɛ bi ruac kɛ naath. Bi duel Kuɔth cuɛ gɛɛr kɛ tëëk ɛ gua̱a̱m bi ruac naath thi̱n kɛ duel Kuɔth ɛn ti̱i̱tɛ. Kuoth ɛ ruac ran. Ci ruac Kuɔth lat kä Rom ɛn ɣöö ala luaak Kuɔth ɛ ji̱n. Ɛ ɣöö puɔ̱nydɛ Kuoth puɔ̱nydɛ ruac ji̱n yɛn ɛ ji̱n. Ala puɔ̱nydu jɛn la luaak Kuɔth ɛn. Mi wi̱i̱ rɔɔdu yar. Yɛn ɔ yɛr in rɔɔdu. Kä lar gɛ mi wi̱i̱ luaak Kuɔth yar ci ɔ yɛr in luaak Kuɔth ɛn. Ala puɔ̱ny mi wi̱i̱ rɔɔdu yar ji̱ ram ɔ. Ji̱n yɛr rɔɔdu mɔ. Luaak Kuɔth ɛ raan. Ëë ti kɛ riet dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Cä ruac ɛ bär ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th ɛmɛni, da̱a̱ jɛn thil dhuaacdä kɛ nendun. Cä jäny wi̱i̱ yɛ kɛɛl ci ji̱ lɔcdä tëë kɛ muktab. Ɔ ŋa̱c jɛ gua̱a̱ ɛn mëë tëth kɛ lɔcdä mëë cä yɛ nɛn kä yi̱ täŋ. Lɔcdä tëth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti ci program yi̱ täŋ la nɛy diaal cukɛ nyuur yɛn kɛ ruac Kuɔth pi̱dä. Yɛn program kun diaal a guɔ̱ɔ̱rä kɛ online. Ku lɔcdä tëth ɛlɔ̱ŋ kɛ ciɛ ɣöö ci ben ɣöö bi naath gɛɛr kɛ ɣöö ba ruac Kuɔth ba kɛ lɔk nyaŋ kɛ kɛ. Yɛn ɔ ca nɛn bä ɣöö Kuoth kööl a lät kɛ Kuoth, yɛn ɔ ci tuɔɔk ɣöö banɛ ruac ni Kuɔth banɛ kɛ kɛ. Nɔ a ci teni kɔn kɛ ɣöö na kɔn nɔŋni ti thil luɔt kɛ kɔn. Canɛ nɔŋni mi nɛ diɛɛk kɛ kɔn kä ruac Kuɔth. Jɛn bi kɔn kɛ rɛy tëëkdan. Kɛ ciöt Yecu raan Nathɛrɛth.